Дорооболор, мин аатым Старшин Андрей Владимирович. Үөһээ Дьааҥы оройуона Михаил Лаврентьевич Новгородов аатынан Хаханскай орто оскуолатын оскуолатын үөрэнээччитэбин. Чинчийии үлэм аата Дьааҥы сахаларын балыктааһыҥҥа туттар үгэстэрин урукку уонна билиҥҥи өрүттэрэ. Үлэм актуальна былыр-былыргыттан балыксытынан ордук Бүлүү уонна хотугу балыктар булаллар. Кинилэр күөллэртэн, үрэхтэртэн сүрүннээн муҥханан, илиминэн, туунан уонна адьааҕынан балыктыыллар биллэр. Ол курдук ханнык баҕарар булка балыкка былыр-былыргыттан кэлиллибит үгэс удьуор-удьуор утумунан бэриллэн иһэр. Билиҥҥи кэмҥэ ханнык баҕарар балыксыт балыктааҕын сиэрин-туомун үгэстэрин бэйэтэ билэринэн сатыырынан, ким эрэ хаанара үөрбүтүнэн куруутун тутуа сатыыр. Үлэм сыала Дьааҥы сахаларын балыктааҕын үгэстэрин урукку уонна билиҥҥи өрүттэрин тэҥнээн көрүү. Балыктааһын үгэһэ урукку уонна билиҥҥи үгэһэ. Бастакынан, былыр кинилэр үксүн үүт уонна эт аһылыктаахтара бэлиэтэнэр. Онтон билигин балыгы элбэх сир булуллар. Иккиһинэн, хас да киһи кыттыган балыктаатаҕына тэҥҥэ үллэстэр үгэстээхтэр. Уонна аҕа саастаах киһи эдэр киһини балыктааһын араас ньымаларыгар үгэстэригэр үөрэтэр, уһуйар. Онтон билигин аҕа оҕотун батыһыннара сылдьар үөрэтэр элбэх. Үсүһүнэн, биир сиртэн балыгы ыла буллахтарына хайаан да тэҥҥэ үллэстэллэр. Билигин даҕаны дьаҥа сири туталлар. Төрдүһүнэн, былыр балыктыы бараары турар киһиэхэ элбэх балыгы хабан кэллин диэн саҥарыахтааххын, билин эмиэ хаалбаттар. Бэсиһинэн, былыр балыктыы барыахтарын иннинэ уу иччитин хайаан да көрдөһөллөр ааттааллар. Билин эмиэ көрдөһөллөр ааттааллар. Ол гынан баран ойуун суох кэмигэр ханнык баҕарар балыксыт киһи бэйэтэ өйө-санаата этэринэн балыктыы барарыгар туспа сиэр-туом оҥорор үгэстээхтэр. Алтыһынан, былыр этэ эһэ этин сиэн баран балыктыы барар көҥүллэммэт. Билиҥҥи кэмҥэ эмиэ тутуһаллар. Суунан-тараанан баран оҥостон баран биирдэ бараллар. Итиэннэ балыксыт балыктаабытын балыгына ууну охсубат, билигин даҕаны тутуһаллар уонна уу сириттэн ыраах тэйиччи уу басталлар. Ахсыына балыгы кыыл-сүөл этэ буспут иһити буолбакка анал туспа ыраас иһиккэ буһараллар. Билигин эмэ даҕаны кирдээх иһиккэ буһарбаттар, хайаан даҕаны сууйан-сотон баран биирдэ буһараллар. Тохсугунан, бастаан балыгы балыктаат сиэниллиэхтээх, ол аата махталгын билиэхтээххин. Билигин даҕаны күндү балыгы уонна тугуна балыктаат ууттан хосоот куруук амсайаллар. Онуһунан, балыксыт улахан балык балыктаатаҕына хайаан да дьоҥҥо төбүлүн баҕасым буоран сиэхтээх. Билигин даҕаны аймах билсэр, билсэр аргыс дьону аттынааҕы ыалларга курдук бэстэр үгэс баар. Он бииринэ тыыннаах балыгы хаптардахына улахан сана сананы таһарбат ордук. Балык барытын истиэн сөп уонна уу үҥсэн сөп. Билигин эмиэ оҕо ууну эбэтэр балыгынан оонньоотоҕуна боболлор. Онуоха анаан мунду курдук кыра бааҥкалаах ууттан бааҥкалаах ууга көтөрүллэ ииттэриллэр. Түмүкпэр, былыргы дьааҥы саҕалаан балыктаан туттар үгэстэр Иван Александрович Худяков кратко описание Виханского округа диэн үлэтигэр бэркэ сиһилии суруйан хааларбыт. Уопсай 11 балыктааһын үгэһин буламмын, билиҥҥи кэм балыктааһын үгэстэрин кытта тэҥнээн көрө ырыттым. Онуоха Дьүүһэ Дьааҥы Виханскай кырдьаҕас куоратын балыксыттарына ыйыталаһан кэпсэтэн анкета эппиэт ылан балыктааһын үгэстэрин тутуһан матырыйаалы хомуйдум. Истибиккитин иһин махтал.